Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. 1993 шықәса, март мза 23 рзы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, ҳажәлари ҳаԥсадгьыли аамҭа уадаҩ ианҭагылаз, иаԥҵан аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи ишьҭеиҵеит 28 шықәса. 28 шықәса рыҩныҵҟа имаҷӡам аилак знысыз аҭоурыхтә мҩа. Арепатриациа иацы, иахьа, уаҵәы. Абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәарц ҳастудиахь ааԥхьара раҳҭеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы раԥхьатәи ахантәаҩы Нугзар Нури-иԥа Ашәба. Ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Николаи-иԥа Ҳаразиа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, Жәларбжьаратәи ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа рзы апарламент хеилак ахантәаҩы Асҭамыр Омар-иԥа Логәуа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Аԥсны аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы, аиқәырхараҿы, хымԥада, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аҵакы инанагӡо ароль ҳазхәыцны, уахатәи ҳдырраҭара аиҿкаара хацҳаркит. Аицәажәарахь ҳаиасаанӡа иазгәасҭарц сҭахуп, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абас еиԥш иҟоу аҭоурых иаҿахәҳәагоу адокумент, араҟа иарбоуп ақәҵара, 1993 шықәса, март мза 23 рзы, Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба инапы зҵаҩу. Араҟа ишазгәаҭоу ала, иаарԥшуп аилак ақәҵара зеиԥш ԥҟарақәа, иара убас еиуеиԥшым ахәҭақәа, нас аилак аусура ҳәа ақәызҵо. Нугзар Нури-иԥа, раԥхьатәи сызҵаара шәара шәахь ихоуп, нас абри аилак анаԥышәҵоз аамҭазы, хыхь ишазгәаҳҭаз еиԥш, аҭагылазаашьа даараӡа ишәарҭан, ҳажәлар ашьаарҵәыра илагылан, марттәи ажәыларақәа рнаҩс, март 15, 16 имҩаԥысуаз ажәыларақәа рнаҩс, хымԥада иацзар акәхарын агәаӷьра. Аԥынгылақәас иҟааз, насгьы иара аилак аҿаԥхьа иқәнаргылаз ахықәкы анагӡара шԥалшахеи? Нас, аиаша ҳҳәозар, ари ахеилак аԥсадгьыл ахь ахынҳәра азыҳәан еиҿкааз даара ихьанҭаз аамҭак аҿы иақәшәеит. Уи азҵаарақәа, нас, иара аибашьра ҟалаанӡагьы иҟан, нас ушьҭан хәыҷык ҳалацәажәозар акәхап, уи ус баша имеиӡеит, ашьагәыҭқәа уаанӡагьы иҟан. Аха аибашьра цон, ҳаџьынџьуаа амҩа иқәлеит Аԥсныҟа, нас урҭ ҳарԥылон, инаскьаагон, иааскьаагон хәыҷык, нас иара аибашьра аҟынгьы даара зынӡа ахы еиҿаҳаргыларц ҳҭахӡамызт, аха ус изалҵӡомызт, зегьы аԥсуаан, зегьы ахьцоз урҭ мцар зыҟалаӡомызт. Усҟантәи аамҭазын Саид Ҭаркьыл адәныҟатәи аусқәа рминистрс даҟан, дагьдепутатын. Аицәажәарақәа рацәаны иҳаман, нас уи ашьҭахь Владислав Григори-иԥа зегьы ирыхьӡоз ауаҩы, убригьы дахьӡаны, Саидгьы дааиԥхьан, еидтәалан абас ианвар анҵәамҭаз, февраль азыҳәан аицәажәара, аԥхьатәи аицәажәара аҟан ус. Нас хәыҷы-хәыҷла ҳара иаҭахыз ақьаадқәакгьы еиқәҳаршәеит, апарламент, усҟантәи Аԥснытәи апарламент ҳәа ахьӡӡамызт, иреиҳаӡоу Асовет алахәылацәеи адепутатцәеи ҳареи ԥыҭҩык акыр еимаҳкт, еиҿаҳкт, ус акы аиқәҳаршәеит, аха зегьы зҟынтәи, нас ҳа ҳусқәа зегьы, ҳа ҳаиааирақәа зегьы здаҳҳәало Владислав ихьӡ иадҳәалоуп абрагьы. Иашангьы, нас усҟан имҩаԥысуаз иахьа уажәеиԥш исгәалашәоит, 15-16 март азын абри ашьаарҵәыра, агәаҟра дуӡӡа иҟаз, убасҟак амчра дуӡӡақәа, уи салалан уажә иацы, ԥыжәац абри иалацәажәон ирацәаны, аха ҳарҭ зегь иалахәыз ҳауп, избоз ҳауп, издыруаз ҳауп, убри ашьҭахь Владислав Григори-иԥа ари азҵаарақәа хәыҷык инышьҭеиҵоз џьысшьон, аха ус иҟамлаӡеит. Мышқәак рнаҩс иаразнак. Мышқәак рнаҩс иаразнак дааҳаԥхьан, акыр еидыжәгалазар, акыр еиҿышәкаазар, акыр жәҩызар исшәырбеи ҳәан, уи иара есымша ишыҟаиҵоз еиԥш, аредакциа иара инапала иааҟаҵаны, ҳнеидтәаланы, иреиҳаӡоу Асовет ахь инаҳгеит. 23 рзын, ишыжәдыруа еиԥш, аизара иаднакылеит абас еиԥш иҟаз. Нас уи, нас аԥхьа ханатә ҳаналагоз, аусушьа шыҟало, ишеиҿкаахо, ишыҟало, абас ҳазегьы, нас усҟан иара изакәызгьы цқьа ҳаздырӡомызт, адунеи аҟынтәи аԥышәагьы цқьа ҳаздырӡомызт, уи аҭҵаара ахагьы ҳамаӡамызт, аиаша шәасҳәоит. Аха акызаҵәык ҳара иҳамаз, ҳара ҳгәҭакыс иҟаз, иара Владислав Григори-иԥа игәҭакыс имаз, ишакәхалакгьы абри ишеиҿкаатәу, абарҭ ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа раарԥшра азыҳәан, рыцхыраара азыҳәан, ҳаимадара азыҳәан абри ада ԥсыхәа шыҟамыз, наҟ-наҟгьы ԥсыхәа шыҟамлоз, абри иҵауланы, еилкааны идырны, абасала иҟаҵоу усуп. Нас ус иааидкылан уахәаԥшуазар, аха уа мацара араатәиқәа ракәӡам, нас аӡәык-ҩыџьак рыхьӡ сымҳәар ҟалаӡом, ҳара Саидеи сареи, егьырҭ ара адепутатцәа ракәӡам, зџьабаа ду. Иара Ҭырқәтәылантәи ҳџьынџьуаа, зыԥсҭоу рҟынтәи Октай ара дыҟоуп, дыжәдыруеит, дыжәбахьеит, иахьагьы анцәа ишиҳәара дыҟоуп, аха рыӡбахә сҳәарц сҭахуп, иҟам. Мемҭаз Шамба ҳәа дыҟан. Аханатә абри Аԥсни Ҭырқәтәылеи реицныҟәараҿы даара џьабаа рацәаны ибахьан. Абарҭ, ҳара ҳганахьынтәи Гиви Допуа, Фениа Аҩӡԥҳа, Ражьден Қсыс-иԥа Хьыкәба, абас ирацәаҩны, Анзор Мықәба, ирацәаны иацныҟәақәаз ыҟоуп. Нас уажәы иҟаӡам урҭ, ирацәаҩны ицагәышьеит, Аргәын Иура Гәдис-иԥа, уи ирацәаны аџьабаа ҳадибалеит. Аакьыскьа адунеи иԥсахит Ҭемраз Ачыгәба. Абарҭ зегьы рыхшыҩ еилаҵаны абас иҟаз, нас уажә ргәы еимылсааит, зыԥсҭоу аӡә дысхашҭзаргьы, аха иахьа иҟам, зыԥсҭам, урҭ зегьы сгәалашәеит, абарҭ зегьы абас рыхшыҩ еилаҵаны иҟарҵаз усуп. Иара аилак аԥҵара анаԥшьгаз аламҭалазы, нас хыԥхьаӡара рацәала, сара излаздыруала, ааԥхьарақәа, арзаҳалқәа ыҟан, нас Аԥсны анҭыҵ инхо ҳадиаспора, Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы риуразы, насгьы ишазгәашәҭаз еиԥш, аԥсадгьыл радыԥхьаларазы. Вадим Николаи-иԥа, нас ҳазҭагылоу аамҭазы иара аилак анаԥҵаз инаркны иахьа уажәраанӡа иҟоума зҽы зыԥсахыз, мамзаргьы аԥсахрақәа зҭахны ижәбо абри аус аҟны? Иаҳҳәозар, шәара иарбан хырхарҭа хадақәоу шәзықәныҟәо? Ҭабуп, Сырма, иҭабуп ааԥхьара Нугзар Нури-иԥа иахьишәҭаз, избан акәзар, хымԥада, иџьабаа иара раԥхьатәи амш инаркны ашьақәыргылара ицәгьаз, ишышәҳәаз еиԥш, иара хымԥада иаҵшьтәуп, иҳәатәуп, аамҭа инышьақәгылаз хәажәкыра 23, ишаҳдыруа, нас мартәи хәажәкыра ажәылара иалаз 15-15, 222 ҳҵеицәа иҭаханы, убри иџьоушьаратә иҟоуп ари аус ахаҵгыларагьы ахьоуз. Уи аамҭагьы ԥшааны, уи ахәыцрагьы, иара Владислав Григори-иԥа, хымԥада иҳәатәуп, иаҵшьтәуп, аиааира шаҳгоз, ҳажәлар ишыргоз, уи зынӡаскгьы ацәажәарагьы аҭахӡам, даҽакала ишыҟамло, ҳԥеиԥш аибашьра ашьҭахь аҳәынҭқарра аргылараҿы, аҳәынҭқарра аизҳараҿы, хымԥада иаҵшьтәуп, ҳџьынџьуаа рыда, ҳажәлар рыда, ари аҳәынҭқарра аргылара ишыцәгьахо. Ари ашьаҿа, ихәыцыз шьаҿан, зыӡбахә шәҳәаз, аџьабаа збаз зегьы, хымԥада иҭабуп, зыԥсы ҭоу иҭабуп ҳәа рыҳәатәуп, иҟам, нас урҭгьы иаҳгәалаҳаршәароуп, ари есымша ҳаидеиа, ҳаидеологиаҿ иҟазароуп, ҳахдырраҿ иҟазароуп, избан акәзар, шьаҿа ҟоумҵакәа ҳԥеиԥшгьы иашахаӡом. Сара даҽакала сеилышәымкаан, аха ҳҳәынҭқарра аргылара ҳԥеиԥш, ҳџьынџьуаа рыдагьы, ҳмилаҭ адагьы ишыҟамло, ишыцәгьахо, уи иаҳдыруа усуп. Иахьатәи амш азыҳәан, иацтәи амш, уаҵәтәи, ианакәызаалак иара аус адулатәуп, хәыцрала имҩаԥгатәуп. Сара, нас, иара рыцхә изызку, ишышәҳәаз еиԥш, 28 шықәса раԥхьатәи амш, Нугзар Нури-иԥа актәи ахагылара ишьҭахь аус зуаз, иахьа уажәраанӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Сганахьала сара исуалуп уи аҳәара, нас, ишыжәдыруа, сара ҩынтәны ахынҳәра сықәшәеит, аха ииашоу ииашаму уи даҽа зҵаароуп, аха, нас, иахьа аҭакԥхықәра ҳаԥхьа ишьҭоу ҳажәлар, сара Сырма ишеилыскаауала, аҩныҵҟа абри ҳҭаацәарала иаҳзыӡбаӡом ахеилак аҩныҵҟа. Ари ҳазегьы ҳажәҩахыр еидкыланы имҩаԥаагаратәы, иҟаҳҵаратәы ҳазхәыцроуп. Ари идеиас иҟазароуп раԥхьа инаркны. Аҳәынҭқарра ахада инаркны, рызегьы, егьырҭ аилазаара, аминистр аилазаараҿы иахагылоу, избан акәзар, сара даҽакала исзеилкааӡом, иаҳҳәап, аҵарадырра аминистр роума, агәабзиарахьчара аминистр роума, аҿари аспорти аполитикеи акәзааит, апарламент, ҳашьа дызхагылоу акомитет, абарҭ ҳазегьы ҳажәҩахыр еидкыланы, хымԥада, ҳәаанырцә иҟоу ҳфедерациақәа рхаҭарнакқәа, насгьы иахьа иҳамоу аԥсуа-абаза конгресс аус еицаҳуроуп, адәныҟатәи аминистр, абарҭ ҳазегьы ҳус еидкыланы имҩаԥаагаратәы иаԥҵатәуп, алшара имҩаԥгатәуп. Еиҭах ишысҳәаз, ҳаҩныҵҟа уи ҳара ҳхала иаҳзыҟаҵаӡом, уи хымԥада ҳазегьы имҩаԥаагаратә алшара аԥҵатәуп, иҟаҵатәи раԥхьа инаргылан. Иахьа уажәраанӡа иаҳҳәоит, апрограмма ыҟаӡам, апрограмма ҳамаӡам, аҳәынҭқарра апрограммоуп са сызҿу, сара уажәы ҿыцуп егьсызҳәаӡом, аиаша шәасҳәап, иҟаз аиҳабацәа, саԥхьагьы сзыцәду иҟаз рызегьы русураҿы ирылшоз ала иара апрограмма апроект ҳасабла инаганы еиҳабы ишьақәыргылан. Уи ажәла сҳәаӡом, рызегьы рҿы, зыӡбахә шәҳәазгьы, нас уа Аполлон Шьынқәба ус иуан, нас Хьрыԥс Родион-иԥа иоума, Џьапуа иԥсаҭа шкәакәа, нас Беслан, рызегьы программа наганы, нас ирылшоз ҟарҵон. Хаҭала сара 15-17 шықәса рзыҳәангьы, нас аилатәара ду аҿы усҟан апрезидент иааз адҵа исымаз ала, нас иҳалшоз ала апроектгьы наҳгеит. Абри зегьы шьҭыхны, са, нас шәганахьала аҳәара сымоуп, сиашамзаргьы ҟалап, ари схы иархәаны, аха ҳаидгылан иара проектын. Иара аус иашан иадуло, иҟаҵазма, ишьақәгылазма аусуратәы, уи апроект ҳасаб. Хымԥада, иара иахәҭоу експерт ҳасабла акомиссиа аԥҵаны, еиҭах ишьҭыхны, еиҭах имҩаԥганы, иара шьаҿа-шьаҿала аусуратәы аҭагылазаашьа аԥҵатәуп. Ҳара иахьа, нас, избо ала, ҳара ҳҭагылазаашьала еиҭах ишьҭыхны аицәажәара ҳаман, шәа шәҿы ижәдыруа, знык-ҩынтә ҳаидтәалан, шәара хаҭалагьы ашьаҿа имҩаԥыжәго ҳажәларгьы ирдырыр сҭахуп, ахаҵгылара иҟашәҵо апарламент аҿы абри хәыҷык, нас, иԥсыҽшәа, нас, ирласны имҩаԥаагаратә. Избан акәзар, уи адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Аҳәынҭқарратә программа. Са сызҿу аҳәынҭқарратә программа. Иҟоуп, нас, шықәсыктәи апрограмма, хымԥада, апроектқәа наҳгоит, сынтәа иҟаҳҵо ҳаԥхьа, аха са сызҿу ари хәышықәса, сыздырам, хышықәса инареиҳаны, хәышықәса рҟынӡа уи мҩаԥаагаратә лшара ҟаҳҵароуп. Сара еилыскаауеит, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа, иҳамоу аамҭа ҳхы иархәаны иҟаҳамҵар, уаҵәы ҳагхоит, уаҵәы даҽакала иҟалар ҟалоит аҭагылазаашьа ҳахьымӡо. Аха имҩаԥгатәуп, хымԥада. Еилкаауп. Асҭамыр Омар-иԥа, нас шәара, ишазгәаҳҭаз еиԥш, апарламент аҟны ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара аус ҷыдала шәазнеиуеит, напхгара ашәҭоит. Нас аҵыхәтәантәи аамҭазы иара ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы ацәажәарақәа мҩаԥысуеит, излаҳдыруа ала, иҳамоу аинформациа ала, иаҳҳәозар, Ҭырқәтәылатәи ареспублика, нас ҳаԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы ацәажәарақәа цоит, ишазханаҵо ала, нас уи хымԥада ус иаарласны иҟамло усхап, аха егьа ус акәзаргьы аҽазышәарақәа ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аганахьала ишәҳәарц ишәылшои, иарбан уадаҩрақәоу ишәызцәырҵуа, насгьы абри аус аҟны ҳдиаспора иҟарҵо анырра зеиԥшрои? Иҭабуп, Сырма. Раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, нас, Нугзар Нури-иԥа ииҳәаз, Вадим Николаев ииҳәаз рашьҭахь акы аҳәара ицәгьоуп, аха, нас, гәанала, апоколение ҿыц ала аполитикцәа убыс ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу убри исҳәарц салагоит. Нас, ҳәарас иаҭахузеи, ари аҩыза атема, арепатриациа иадҳәалоу демографиоуп, уигьы зегь иаҳдыруеит. Ҳалацәажәоит, аха уажәы апарламент аҟны ҳарҭ иҟаҳҵо убриоуп, нас, арепатриациа аресурс, ҳауаажәлар, Ҭырқәтәыла инхома, Сириоума, Ауропоума, зехьынџьара иахьынхо, уи ҳара ҳзыҳәан, аҳәынҭқарра азыҳәан аресурсуп. Убри аресурс ала уажәы Значит, аус ҳуеит, Северный Кипр ҳәа аҳәынҭқарра хәыҷы ыҟоуп, убригьы ижәдыруарц сҭахуп. Убрагьы, сыздырам, иахьа уаҵәы аиқәшаҳаҭрак ҟалоит апарламент аҟынтәи, ҳарҭ, ҳдиаспора Ҭырқәтәыла иҟоу иаҳҳәап, урҭ рҩызцәа, апарламент, аҭырқә ипарламент аҟны иҟоуп аԥсуа депутатцәа, ачеркесцәа, ачеркес адыгақәа, убырҭ рыла аус ҳаҿуп. Иахьатәи, иаҳҳәозар, Уажәы ааигәа мышқәак раԥхьагь шәыҟан Ҭырқәтәыла, уантә шәхынҳәит, жәабжьс иаҳзаажәгеи? Жәабжьс убри ауп, иаҳбап, ишԥаҟало, аха абри аԥсуа паспорт азхаҵара, ҳара ҳпаспорт ала, Ҭырқәтәыла ацара азыҳәан, апереговорқәа ҳаҿуп. Аицәажәарақәа шәырҿуп. Анцәа иҳәар, убригьы иҟалоит, убри азыҳәан, нас ҳдиаспора, ҳфедерациа, урҭ иҟарҵо ирацәоуп. Значит, уажәыгьы иацома, жәацома, Вадим Николаевич дахьыҟаз Ибрагим Аҩӡба дҟарҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра Ҭырқәтәылатәи Республикаҿы Аԥсны ахаҭарнак, уи азҵаарагь ҳазыҟан. Уигьы жәдыруеит. Нас иаҳбап, аамҭа, иҟалап уи, убри аҩыза аамҭа Аԥсны аҳәынҭқарра аҟынтәи аԥсуа паспорт ала Ҭырқәтәыла ҳцарц. Мана, ну, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еилкаауп, уи даараӡа ибзиоуп. Нугзар Нури-иԥа, нас шәара ҳазлацәажәо атема азы даараӡа аԥышәа шәымоуп, шәылаԥш ҳәаахара инаӡоит, убри аҟынтә сшәазҵаарц сҭахуп, иара иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы, ҳхысхьоу аамҭа иаҿырԥшны иаҳгозар, нас абри арепатриациа аус ҳаналацәажәо, еиҳа ихадаратәны, еиҳа хшыҩзышьҭра аҭахуп ҳәа шәара шәызлахәаԥшуала иарбан зҵаарақәоу? Нас ара ицәырҵуа азҵаарақәа рацәоуп, ус ауми, убарҭ рахьтә еиҳа иалкаан. Ихадоу азҵаарақәа даара ирацәоуп. Азҵаарақәа зегьы хадоуп. Хадоуп. Ара уажәраанӡа иалацәажәон программак, ус аҳәынҭқарра иамазароуп ҳәа, зегь раԥхьаӡа ус иҟаз акы ашьапы аҳкит, 1994 шықәса рзыҳәан. Иагьақәҳаршәеит ус, нас, актәи авариант, убри аҩыза апрограмма, аха иахьӡаҳҵеит ари арепатриациа, агьежьра, уи руакоуп адемографиа аус аҿы. Уи иҭбаау программазароуп, адемографиа зегьы еиднакылозароуп. Ус иҟоу ҳара программа дук, ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳа ҳмилаҭ ирҭахуп. Избан акәзар, уи ԥшьышықәсагьы акәӡам, хәышықәсагьы акәӡам, аперспектива даара инархараны. Уи нас иуԥсахлар ҟалоит, иалугалар ҟалоит, алшарақәа шаҟа уоуа аҟара иурҭбаалар ҟалоит, убыс сара агәаанагара ус исымоуп, ус иҟоу апрограммак ҳҭахуп. Агьабжьарак, нас ҳара иарбан усзаалакгьы, зны ари адунеи аҿы џьара акы уанаҿу, ҳәынҭқарра ургылоума, даҽакы еиҿукаауама, иҭуҵаауеит адунеи зегьы аҟны иҟоу. Нас урҭ иҭуҵаауа мацара ирылшаз акәӡам, ирыгхазгьы ҭуҵаауеит, иазрыгхазгьы ҭуҵаауеит. Аха урҭ агхақәа уаргьы умоур ҟалаӡом. Досу иара игхала аҵара иҵоит, нас ус иҟоуп аԥсабара, уи азыҳәан акгьы узыҟаҵом. Аха анапә ҳаналагоз уажәраанӡа ишшәасҳәаз еиԥш, абри аибашьра анеилга, аибашьра анцоз зны еибашьран, аха аибашьра анцоз нхара иаауан ауаа. Иахьатәи абра Аԥсны инхо, Ҭырқәтәылоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынума ирацәаҩны, убри аибашьра анцоз, еибашьра иааз, ус иахьа уажәраанӡагь убри, абри гәҭылсас иҟоуп, абри, аԥсадгьыл аҿы иахьа инхоит, ааи. Даргьы, рыҷкәынцәагьы, менталла, нас хәыцшьала ҳара иҳаиԥшхахьеит ара инхо. Урҭ даара ирацәаны ҳхы иаҳархәароуп наҟ-наҟгьы. Иҭаҳҵаауан абас еиԥш иҟоу абри акы ҳанаҿу, адунеи аҟны иарбан ҳәынҭқаррақәоу, иарбан жәларқәоу зегьы иреиӷьу ԥышәа змоу. Ԥышәа заҵәык ыҟоуп адунеи аҿы. Израильтәи аԥышәа. Уаҳа егьырҭ узҵашьыцша, ишьҭухша ԥышәа аҟаӡам. Аерманқәа ирыман, аболгарқәа ирыман, аҭырқәцәа ирыман, уи змамыз аӡәгьы дыҟаӡамызт, аха урҭ даара игәызлаҽхәаша акгьы ыҟаӡам. Абри Израиль заҵәык ирымоуп. Абри даара ибзианы еиҭах иҭаҳҵаароуп. адепутатцәагьы цароуп, иахьа убри аус иаҿугьы цароуп, уи реиҿкаашьа гәарҭароуп. Уи зны-зынла ус иалацәажәоит ҳара, Израиль ирылшо ҳа иҳалшом ҳәа. Израиль аиҿкаара ианалагаз ҳа ҳаҟарагьы ыҟаӡамызт, адгьылгьы рымаӡамызт. Инеины амшын ҿықәк ркит аӡышьхәақәа рыла, убри алоуп излалагаз. Адунеи зегьы иҟаз ауриацәа еизганы аҳәынҭқарра ду ҟарҵеит. Иахьа ус уналакьысуа иҟам, зегь рыла. Аха урҭ ирылшо ҳа иҳалымшар ҟалоит, аха ҳа иҳалшогьы акы ыҟами. Нас зны-зынла ус ҳҳәоит. Даара ирацәаны иақәырҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарра, иара ҳадиаспорагь. Уи сара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Ҳазегь ари еицаҳтәу усуп. Хымԥада. Ҳара шанск ҳауны, ара ахеиқәырхара ҟаҵаны, ара ҳадгьыл аҿы ԥыхьа ус иҟаӡамызт. Иара аибашьра анцозгьы ус иҟаӡамызт, уахьынтәи арахь аӡә даара руӡомызт. Убри ҳцо, ҳаауа, анахь аӡәы ишьапы ҳагәыӡуа, зҿы уагәымӡышаз, абасала, мҩақәак ҳрықәын, усҟан ҳаҿын. Аха уажәшьҭа ара ицо, иаауа, нас, аӡәы иҭахымзаргьы, иаартны аӡәгьы изҳәаӡом. Уи иааира дуӡами? Иааира дууп. Абас еиԥш иҟоу аиааира хәыҷқәа, аиааира хәыҷқәа, аиааира хәыҷқәа, иааира дук икылсуеит. Нас уажәраанӡа азҵаара иҟабҵаз ус иаахҵәаны, ажәакала, уи азҵаара аҭак узыҟаҵаӡом. Иҟаҵатәқәа даара ирацәоуп. Ҳара иҳагугьы даара ирацәоуп. Ибжьаҳхқәаз аусқәа даара ирацәоуп. Абри зегьы анализ ҟаҵатәуп. Абри зегьы гәаҭатәуп. Иахьа ус акәгьы сакә џьара ҟәрышь хәыҷқәакгьы амоуп арепатриациа. Урҭгьы ыҟаӡамызт, ҳара аҩны ҳцаны, аҟәыд ааганы, ижәны, абас иаҳфо ачеиқәаҵәала ианыҟаз аамҭагьы ыҟан, аха иахьа анцәа ила уи аамҭа ҳахҭысит, иахьа џьара аӡә дынурхарц азыҳәан, цхыраарак иуҭарц азыҳәан, џьара лшарақәак ҟалеит. Абарҭ зегьы ҳхы иаҳархәарц азыҳәан иҟаз зегьы ҭаҳҵаароуп, ҳаиҭагьежьыроуп. Са соума, егьиоума, ԥыхьа иҟаз, уажә иҟоу зегь иахьатәи аиҳабыра иахагылоу ҳаизыргалароуп, дара роуп изусу. Ҳара ҳхы ҳаигӡар ҟалаӡом акгьы азыҳәан, нас уеизгьы-уеизгьы ҳара адунеи ҳзырбгаӡом, аха џьара аԥышәа аимадара ус аҟны, аԥышәа аимадара ус ак ҟаҳҵароуп, абасала ҳныҟәароуп. Иара ҳадиаспорақәа ахьынхо ҳусушьа хәыҷык иахылаԥштәуп. Вадим абзиара изыҟалааит, уа Ҭырқәтәыла дынхон, уажәы ари са сеиҵкыс еиӷьны идыруеит уа иҟоу апроблемақәа. Уа иҟоу апроблемақәа. Иҟоуп ус, уажәы исҳәар сҭахым, урҭ зегь рыԥсадгьыл бзиа ирбоит, изҭалҵаз абызшәа ззымдыруагьы иԥсадгьыл бзиа ибоит, дшаԥсуаз ззымдыруагьы, ижәла абаза ҳәа анызар, ари убома ҳәа иуирбалоит. Уи зегьы нас, иазгәыдуны. Узқәшәоуқәа усуп. Аха уи мацара ҳазхаӡом, уагьы хәыҷык абри агрессивтәыла рымҳәо, иара аҭырқәа политика шааиҵо еиԥш, хәыҷык агрессиала аус аауроуп. Агрессиала. Аха убри агрессиа аныҟаҳҵо, ҳара зны-зынла ҳнеин уа ҳрацәҳауа ҳалагоит. Уи иашаӡам, ус ҟаҳҵар ҟалаӡом. Ус ҟаҳҵар ҟалаӡом. Ус зны-зынла иаҳҳәоит, шәара ҳкажьны шәаан, ара, ҳара ара шәыҩнқәа рыхьчара ҳаҿын, шәыдгьыл ҳахьчон ҳәа, ус ацәажәара ҟалаӡом. Даара ираӡаны, даара пату еиқәҵаны, аԥсуала, аԥсуа гәы аӷраҵаны, избан акәзар, ҳдиаспора иатәу ажәлар Аԥсны нҭыҵ инхо, збызшәа зцәыӡыз даара ирацәоуп, аха зыԥсуара ззырӡыз даара имаҷуп. Уи ииашаны иазгәаҭоуп. Ииашоуп. Сара нас кыр сныҟәахьеит, избахьеит. Убри азыҳәан ҳаргьы нас даҽа ҳәынҭқаррак ҳанымхоз, уагьы, уатәи аменталитет ирацәаны иҳалалеит ҳара. Уи, ари ҳара ҳаҩаӡара аҟынтәи дара рыҩаӡара даҽакала ҳахәаԥшуа ҳалагар иашаӡам. Абри даара ираӡаны, даара пату ақәҵаны, даара ҳаицәажәаны, ҳаинааланы, уи нас усҟан иаҳҳәон ашәак ҳәа, уажә иашаҵәҟьангьы 1000-ҩык, 2000, 5000-ҩык сынтәа знык иаар, уигьы иашахаӡом, акымзаракгьы ҳзыҟаҵаӡом, уи ҳақәшәахьеит. Ҳара аибашьра ашьҭахьҵәҟьа, аибашьра анеилгаҵәҟьа, иаҳзааит 1000-ҩык инеиреиҳаны ауаажәлар. Аха ирацәаҩны игьежьит, аӡә даҳзымыхьчеит, аӡә даҳцәыршьит, аӡә даҽакала иҟалеит, аӡәы амла даҳцәакит, даҽакала иҟалан, абри ҳазҿу амҩа зынӡа ингыларц агьагымкәа иҟан. Ус аҭагылазаашьагь ҳақәшәахьеит ҳара. Абри 94 шықәса, 95 шықәса ус иҟаз аҭагылазаашьа ыҟан. Иахьа аҭагылазаашьа анцәа ила даҽакуп. Уажәшьҭа ара иҵегьы ҳаҽҳарӷәӷәеит, ҳадиаспорагьы иааиз рыҽдырӷәӷәеит, аха зны-зынла аҭырқәцәа ҳәа рзаҳҳәоит, уигьы даара ҷыдала иахәаԥштәуп. Ари, сара бсазҵаауазар, ажәлар зегьы ирусу усуп. Акомитет мацара инақәыжьны, аха акомитет абри дирижерс иҟалароуп абарҭ аусқәа зегьы. Сара, ҳара ҳпрезидентцәа зегьы абри аус азы, ацәажәаразы даара зегьы бзиан. Рҳәамҭақәа зегьы сгәалашәоит, ианцәажәо даара ибзиан иҟан, аха убырҭгьы ацәажәарагьы даара ибзиоуп, аха аус аҿын, абри русқәа раԥхьа идыргыло усны иҟамлар, ари алҵшәа даара ирацәаны иауӡом. Ҳара 28 шықәса рыла 2000 хәыҷык инареиҳаны ауаа ҳзааит. Усоума, Вадим? Аи, 28 шықәса рыла. Уи даара алҵшәа, уи даара алҵшәа маҷуп. Аха убригьы ҳара иҟәнышәҳшьаӡом. Убригьы бзиоуп. Уи ахәышҭаара ҟалеит ус еиԥш иҟоу. Абарҭ иҳагхаз, иҳабзаз зегьы ааидкыланы, иааҭҵааны, анализк ааҟаҵаны, апрограммагьы ҟаҵатәуп, аха нас ус иҟоуп аԥсҭазаараҿы. Аусқәа зегьы рҿын Аԥсны Ахада ахаан дгылазароуп. Даҽакала иалҵӡом, даҽа ҩаӡарак азхаӡом. Нас арепатриациа, демографиа, иара ҳаԥсуа культура аӡбахә ҳаналацәажәо, хымԥада, иара аамҭа уадаҩ ҳашҭагылоугьы, нас иҟаҵоу маҷӡам, усуми, аԥхьаҟа хымԥада иацҵатәуп ари аус, ишазгәашәҭаз еиԥш, аха егьа ус акәзаргьы, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы инанагӡо ароль даараӡа иӷәӷәоуп. Иаҳҳәап, иара Аԥсны анҭыҵ инхо ҳдиаспора рдоуҳатә беиара ааиқәырхаразы, нас рбызшәа мырӡразы, рмилаҭтә хдырра ашьҭыхразы аилак имҩаԥнаго аусурақәа ртәы аӡбахә шәҳәарц шәылшома? Сақәшаҳаҭуп, хымԥада, ишәҳәаз, иҳагу ыҟоуп, избан акәзар, иҳагу зысҳәо, нас аԥышәа змаз, иахагылаз убри ҳаидтәаланы имҩаԥаҳгаратә алшара сара сгәы иаанагоит, убри ҳарҽеип иаарласны. Хәыҷык нас, зегь ҳа иҳадыруазшәа ҳгәы иабозар акәхап, сара хаҭала са стәы аӡәы игәаанагара даҽакала ишәымкәа, хымԥада уи иаарласны иҳарҽеиуеит. Избан акәзар, иара аԥышәара, иара аамҭа, са исгәалашәоит, абри хаҭалагьы избаӡоуп. Са исҳәо, аибашьра ашьҭахь Гәылрыԥшь араион ажәлар, усҟан икарус автобусқәа ыҟан, ҩ-автобусны ауаа ргәы хыҭ-хыҭны, иаазгьы рацәаҩын убысҟан. Ҭырқәтәылантәи иааиз, Иорданиантәи, уара, уи шәа шәахагылан, шәара хаҭалагьы инажәгеит Гәылрыԥшь араион аҿы иҟаз гәаҳәара ирымаз, даараӡа, нас, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы ишрыдыркылоз. Сара, Сырма, даҽакала сеилышәымкаан, аха Ҭырқәтәыла зхаҵара, Кипр зхаҵара, уи даара ибзиоуп, хымԥада. Уи уаҵәтәи, уаҵәашьҭахьтәи, иахьатәи анцәа иҳәаат иҟало аҭагылазаашьа. Раԥхьа инаргыланы, хаҭала ҳара иазхаҳҵароуп ҳара аҳәынҭқарра шҳамоу. Хаҭала ҳара џьабаа даҳбалароуп. Хаҭала ҳара хәыҷык иҳарҽеироуп, аҩныҵҟатәи ҳара. Ари зыхҟьа иаартны иуҳәозар, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, иацтәи аҭагылазаашьа, асоциалтә политикатә ҭагылазаашьоуп изыхҟьаз. Ауаҩы дахьцо, нхара-нҵыра, иҭынчу ҭагылазаашьа ԥҵатәуп, дыхьчатәуп, имҩаԥгатәуп уи аус. Иаҳзыҟамҵаӡеит. Аибашьра ашьҭахьгьы уи усҟан ижәдыруа иҟаз, ишышәҳәаз еиԥш, уажә сара зегьы уажә ишәҳәеит шәара, аха иҟан аҭагылазаашьа, иҽеимыз аҭагылазаашьа. Ҟәрышь хәыҷык ирҳам, аԥара хәыҷык ирҳам, абри ҳаиқәпапны ҭагылазаашьа ԥаҳҵеит дцаратәы. Уи иара ус, аха иахьатәи ҳҭагылазаашьа, аполитика ҭагылазаашьа. Уажә иаасгәалашәеит, ишәгәалашәома Лебзоу ишьра? Лебзоу, 10-ҩык, 11-ҩык ахшара Мырхьула. Нахьхьи дынҳархеит, дгәырӷьаҵәа, Сириантәи дааит уи ауаҩ, нас, егьи Џьазми рыцҳара, ишьра, арҭ. Арҭ ахҭысқәа, хымԥада. Убри ауп ҳара, нас, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, уажәы сеилыркаар сҭахуп ҳполитика ҭагылазаашьа. Ас иауӡом, есышықәса иахьахәҭам алаԥақәа ҳаршәо, ахаҳәқәа ҳаршәо, есышықәсыбжа, есышықәса апрезидентцәа ҳаԥсахуашәа ҳгәы иабо, ас аҭагылазаашьа уи хымԥада ашьҭахьҟа ҳагоит, ирбоуп. Сара хаҭала нас уи ҳазааҭгылозар сыздырам, аха хышықәса уа сыҟазаара, хышықәса Ҭырқәтәыла, есымшатәи ацәажәара ҳаиқәшәараҿы, хаҭарнак уи џьара Стамбул дтәан, уи иҟаӡамыз, абри Ҭырқәтәыла иҟаз ахи аҵыхәеи, аџьынџьуаа, ҳара аԥсуа база рыдагьы Кавказ ахылҵшьҭра ахьыҟаз ақыҭа сахьымнеиз, қалақь сахьымнеиз џьаргьы иҟаӡам. Иара аԥсуа қыҭақәа ҿыц ишьақәгылақәаз раԥхьатәи азҵаара иҟалеит, аҭагылазаашьа абри 250-оума, 260-оума ауааԥсыра ахьынхо аҭагылазаашьа аԥҵара иҭынтәалан иҟало аҭагылазаашьа раԥхьа имҩаԥгатәуп. Ҳакриминогентә ҭагылазаашьа, ҳасоциалтә ҭагылазаашьа, ҳполитикатә ҭагылазаашьа, убри ауп иԥсыҽны иҟоу. Насгьы ҳара хәыҷык иҳагу, хәыҷык акәӡам, даара иҳагу, уа иахӡыӡааны атәым жәҩан, ари Ҭырқәтәыла адагьы 40 ҳәынҭқар, 10 ҳәынҭқар инареиҳаны инхоит, ара данааилак дызхӡыӡаауа сбызшәа сҵандаз, сыԥсуара аҳаракыра ацысҵандаз ҳәа дахьааило, ара ақалақь адагьы араионқәа рҿгьы убжьалар, атәым бызшәада акгьы уаҳаӡом, атәым бызшәа уигьы ма ицқьаны литература бызшәала ицәажәондаз, игәамԥсаҭамыз, иахәҭам ажәақәа алаҵаны, ари ус зынӡаскгьы ирыдыркылаӡом. Избан акәзар, уа аиҳабы еиҵбы, уа аԥсуара, ну, шәа ишәзымдыруа акгьы ыҟаӡам, абра ҳаҩыза, ара игылоу шәаргьы, Сирма, заҟантә ижәбахьеит, ҭаацәара шәахьымнеиц, ихӡыӡааны аҩнаҭаҿы аиҳабы еиҵбы ари раԥхьа игылоуп. Аԥсуара раԥхьа игылоуп. Кавказ абри ааӡара раԥхьа игылоуп. Абри хәыҷык, хәыҷык акәӡам, иԥсыҽхеит, даара иԥсыҽхеит, убригьы нас ауаҩы аҭаацәара ихәыҷқәа анааигалак раԥхьа дазхәыцуеит, дахьназгалак иазирҳароуп иԥсуара, иигу убра ибызшәа иӡыз убри иҭҵааны имҩаԥигароуп, ари иԥсыҽхеит. Убри раԥхьа иаҳԥырхагоу ҭагылазаашьоуп. Аҩбатәи, хымԥада, ҳажәлар зегьы, нас абри сара аибашьра аԥхьалагьы шәазааҭгылеит, аибашьра ашьҭахьгьы даҽакала ҳрыхәаԥшуан, даҽакала агәыбылра ҳаман, даҽакала ачарақәа ҳуан, сыздырам, агәырӷьара ныҳәас иҳаман. Иахьа ари зынӡаск, ари ҭырқәуп ҳҳәеит, ани саҭамыз арабуп ҳҳәеит, ари ас иакәӡам аҭагылазаашьа. Ахдырра. Ҳара раԥхьа инаргыланы зегьы исҳәоит, жәла-жәлала, сара шәа шәыҟоуп ҳәа акәӡам изысҳәо, шәа ара шықәсык, шәеишьара, ачара ируа шықәсык, ара шықәсык Ҭырқәтәыла, уи ажьиаа ирымоуп, уи ажәлақәа ирымоуп. Абри арагьы нас ҳмилаҭ зегьы, ажәлақәа зегьы еизоит, но ааԥхьара рыҭаны, ҳашьцәа иҳаваргыланы, имҩаԥгаратәы ҭагылазаашьа иаҭахи? Акгьы аҭахӡам. Абригьы иԥсыҽуп хымԥада. Абри зегьы еидкыланы иануҳәалак, ианубалак, зегь раԥхьа инаргыланы еиҭах исҳәоит, ҳасоциалтә ҭагылазаашьа, ҳполитикатә ҭагылазаашьа, ҳкриминогентә ҭагылазаашьа, хымԥада, иаҳмырҽеир, уи апрограмма зегь бзиоуп, уи хымԥада ҳгәашәгьы ааҳартуеит, ҳашәқәагьы ааҳартуеит, иара абри ианаҳҵалак, ҳара ҳажәҩахыр еидкыланы, ҳмилаҭ еидгыланы иҟоу, ҳмилаҭ идеиа иҳамоу, аҳәынҭқарра аргылараҿы, ҳбызшәа еиқәырхараҿы зқьышықәса рыла иахьа уажәраанӡа иаҳгаз, иахьа абас иԥсыҽхо ианалага, ишәырхуа ианалага, хымԥада, дара рыдагьы уахьгьы иӡоит, арахьгьы ҳаӡоит. Уахьгьы иӡоит, арахьгьы ҳаӡоит, ҳара ҳаидкыланы, ҳажәыз зегьы ҳажәы. Хымԥада, ишышәҳәаз еиԥш, аиҳабы идеиас иҟаз ауп апрезидент раԥхьа дыргыланы, ҳпарламент аума, аилазаара, аминистрра еилазаара, ҳазегьы убри раԥхьа иҳаргылароуп, еиҳау акгьы ыҟаӡам, абызшәа еиқәырхара, амилаҭ еиқәырхара, ҳдемографиа ҳәа иуҳәоз излаҳашьақәҳаргыло, уи ҟаҳамҵар, уи ҳахамҵгылар. Ажәлар есышьыжьымҭан идеологиа ҳацәа Ҭырқәтәыла, сара уи нас Ҭырқәтәыла сыҟан ҳәа акәӡам. Шьымҭан угыларгьы, уаха утәаргьы, уаха угыларгьы, зехьынџьара абри ашәа рҳәоит, шьымҭан ахәыҷқәа, иҩны ашкол аҿы инеиуа хәыҷ-баҳчоума иангыло, Анцәа иҳаиҭаз аҳәынҭқарра, абри ажәҩан аҵаҟа ҳахьиз, ҳахьааӡаз, еиҳау акагьы ыҟаӡам, еиӷьу акагьы ыҟаӡам, ҳабас рылақәа наадыртәо, ианышьҭало убри алагьы ишьҭалоит. Абираҟ аума, рсимволқәа иҟоу зегьы уахьыԥшуа, апатриотизм раԥхьа иргылатәуп. Убри ала имҩаԥгатәуп. Иаҳаргыла, ҳаԥсуара раԥхьа иҳаргылароуп, еиҭах исҳәоит, ҳбызшәа, ҳаидеиа, ҳаидеологиа, ҳҳәынҭқарра ахьчара, ҳара ҳџьынџьуаа рыда хәыҷык иаҳцәыцәгьахоит, сара атәым милаҭқәа рхаҵкы сцааит, уи сара исҭахӡам ҳәа акәӡам сызлацәажәо, аха ҳара ҳхы пату ақәаҳҵар, егьырҭгьы пату ҳақәырҵоит, ҳара раԥхьа инаргылан пату ҳхы иақәаҳҵароуп. Асҭамыр Умар-иԥа, абри азҵаара иацҵаны шәгәаанагара еилаҳкаарц ҳҭахуп. Нас иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы нас иҟоу аиҭакрақәа, хымԥада, ари аус анырра анаҭоит. Насгьы абри азҵаараҿы хымԥада аҿар инарыгӡо афункциакгьы маҷӡам, нас аиҳабацәа рҟынтәи аԥышәа ироуа иацҵаны. Иара иазгәасҭарц сҭахуп, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҟны узеигәырӷьаша хҭысны ишыҟоу, иара аханатә ианаԥҵаз аус адызулоз, зџьабаа рацәоу ауаа иахьагьы аус шыруа, зҵарадырра ҳараку, ааи, аҿар аусура иахьалагаз. Урҭ, хымԥада, аиҳабацәагьы, аҿаргьы рԥышәа неимда-ааимданы, еизхәыцны, сгәы иаанагоит, ари аус аҟны аџьабаа рбар, алҵшәа аиуп ҳәа. Инарҭбааны исҳәарц сҭахуп, нас, ҳаныхәыҷыз аибашьра аҟан. Река қыҭантәи Тҟәарчал ҳнеит, нас Гәдоуҭа, нас Нхыҵ Кавказ, Черкесск ҳаан. Черкесск ҳанаҟаз, уа репатриациа уажә иҳәоит, аха уи Ҭырқәтәыла шьамтәыла акәӡам, уи Нхыҵ Кавказаагьы роуп. Хымԥада, хымԥада. Нас уа ҳанаҟаз, убри исгәалашәоит ибзиаӡаны, афилармониа ду рымоуп, нас, Ҟарачы-Черкесск, Черкесск ақалақь аҿы. Убра аҷкәынцәа, адыгьа иоума, черкес иоума, кабардеи иоума, абазин иоума, абрахь аибашьрахь ицарц, ну, уахь иаауан, нас уахьынтәи Аԥсны иаауан. Убри, нас, саргьы избон схәыҷын, аха, шәгәалашәараҿы иаанхеит. Сгәалашәараҿы иаанхеит убри, нас, егьи амилаҭ, иара даԥсуаӡам, аха ҳАԥсны азыҳәан, аԥсуаа рзыҳәан абрахь дааит, деибашьит. Убри уажәы ишԥашәасҳәари? Нас Вадим Николаевич абрагьы ҳаицәажәон. Еилкаауп аԥсуаа абазақәа, уи еилкаауп, аха аԥсуа изыҳәан аӡә дыҟазар абри адунеи аҿы, адыгьа иоуп, черкес иоуп, иашьа иеиԥш иҟоу ауаҩы. Уи менталитет ала, уи доуҳала, уи шьала, дала ишышәҭаху. Аха иахьа, нас, уи Ҭырқәтәылагьы ыҟоуп убри апроблема. Иаҳҳәап, уа уаԥсыуоуп, уан дчеркесуп, убри лзыҳәан атәылауаҩра азин лымаӡам ҳәа. Убри иахьынӡаиашоу, ҳашьцәа черкесаа, адыгаа абра алшара рымазароуп абри атәылауаҩра, ну, аиура азыҳәан. Убри азыҳәан уи апарламент аҿгьы акомитет мҩаԥаҳгеит, Вадим Николаевич, ишәгәалашәоит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихантәаҩы Саида Буҭба уагьы дыҟан, ҳаицәажәеит. Сара убыс сгәы иаанагоит, ҳашьцәа рзыҳәан акраҳҵароуп. Иа Италиантәи, ма Франциантәи аӡә даауеит, уигьы аԥсуа паспорт иҭахуп, черкес ма адыгьа аӡә даауеит, уигьы аԥсуа паспорт иҭахуп, мҩак акоуп иҟоу. Убри иашаӡам ҳәа соуп. Дара рзыҳәан, ишԥашәасҳәари, особые условия еиԥш ак ҟаҳҵароуп, иҷыдоу азнеишьа ҟалароуп. Убриоуп, нас, ҳгәы иҭоу апарламент аҿы, сгәы иҭоу, сҩызцәагьы ыҟоуп, убри атема ала аус ҳуроуп. Сыздырам, квота ҳасаблоума, егьырҭ, егьи мҩак ҳаԥшааны ак ҟаҳҵароуп. Убригьы салацәажәарц сҭахын, азин сымазар, ну, сыман ҳәа сгәы иаанагоит. Сара саҭамыз иацысҵо, нас, акомиссиа ԥҵоуп, апрезидент инапынҵа иҵаҩит, акомиссиа ԥҵоуп, атәылауаҩра роурц азыҳәан ишышәҳәоз еиԥш, еилаԥсоу аҭаацәара, ҳара ҳганахьалагьы, нас, ҳгәаанагара уи акомиссиахь иҳашьҭит, агәыԥ еиҿкаауп, ҳара ҳашьклаԥшуеит, ус уҳәар ҟалоит, Быҭәԥҳа ишышәҳәоз еиԥш иахагылоу, ҳара ҳгәаанагара ҳашьҭит, ус сгәы иаанагоит, уигьы ахаҵгылара ауп ҳәа, хәыҷык ирмарианы, нас ишышәҳәоз еиԥш иҟалатәу аҭагылазаашьа, уи ииашоуп иуҳәаз. Иахьатәи атәылауаҩра азакәан ишаҳәо ала иоурц азыҳәан Урыстәыла ада егьырҭ атәылақәа рахьынтә иаауа уи мап ацәикроуп. Дызусҭазаалак дахьынтәаауа. Ҳара ҳџьынџьуаа, саҭамыз, ҳџьынџьуаа, Ишыжәдыруа еиԥш, сара нас акомиссиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ Бадра Зураб-иԥа дызхагылоу уа са сыҟоуп, нас са салоуп. Избоит иҟоу аҭагылазаашьа, дахьыҟазаалакгьы, сара аԥсуа-абаза сҳәаӡом, са сызҿу егьырҭ амилаҭқәа роуп, Кавказ ахылҵшьҭра, дҟабардазааит, дадыгзааит. Дмааи Сириантәи, дмааи Алманиантәи, Германиа ахьырҳәо, уи хымԥада иахьа азакәан ишаҳәо еиԥш, мап ацәикроуп дахьынтәааз. Аха мап ацәкра дахьнеиуа Ҭырқәтәыла акәзааит, иарбан ҳәынҭқарроу уахьцо, иуго атәылауаҩра ари мап ацәукуеит, аха Аԥсны ҳаниҳәалак, нас еилкаауп уи аҳәынҭқаррақәа азхаҵара ахьҳамам, иара дара дызусҭазаалакгьы хымԥада иахӡыӡаауеит рыуаажәлар рзыҳәан, дара ирзеилкааӡом уи аҭагылазаашьа. Убри ҳара ҳарҽеирц азыҳәан сара, нас, сара ажәа шәысҭоит, иахьа ҳаннеилак аусура, нас, апрезидент ихьӡала уи акомиссиа аганахьала, абри ахәҭаҷ аԥсахра иаҳашьҭыз шәаргьы ишәзынасышьҭуеит, уигьы, нас, иаарласны иҳарҽеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, уигьы ахаҵгыларагьы ауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус аҭаацәа еиҟәша узыҟаҵаӡом. Ҳара, саҭамыз, Нугзар Нури-иԥа, ҳара нас контингент ҳәа узуҳәо, ҳара ус ирыдаҳаула аԥсуа-абаза, нас хымԥада аҭаацәа аауеит, лара дҟабарда ҭыԥҳазааит, дызусҭазаалакгьы, нас, убыхуама, шаԥсыгә ҭыԥҳаума, иара дыԥсуан, лара дыԥсуан, ҳара иҳадаҳкылоит, егьи акомиссиахь иаҳшьҭуеит. Акомиссиаҿы, нас, аматериалқәагьы хышықәса, ԥшьышықәса ишьҭоу ыҟоуп. Уигьы, нас, ахаҵгылара аҳҭоит рҳәеит, хымԥада, абри ҳа ҳазԥшуп, азакәан аԥсахра иҳарҽеиратә аҭагылазаашьа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, саҭамыз. Саргьы даара сақәшәахьеит, Вадим, уаргьы хаҭала Ҭырқәтәыла аус ануаз ирацәаны уақәшәахьазар ҟалап, иара адунеи аҟны зехьынџьара, иара абри Кавказ иалҵыз аԥсуа-адыга шьҭрақәа даара иазгәаауеит. Ҳарзеилкааӡом аԥсуааи абазинқәеи хазы иалхны иахьыҟаҳҵо. Уи нас ишыуадаҩу здыруеит, аха џьара мҩакы ақәҵара, абри иҳәон уажәы квотоума, егьиоума, ариоума, изакәызаалакгьы, нас ҳара шьала-дала еизааигәоу уаауп, уи азхәыцра аҭахуп, иара ҳажәлар зегьы азырхәыцны, иҳахәаԥшны, ҳара адгьылгьы рацәаны иҳамаӡам, ҳҳәынҭқаррагьы даара иҭбааӡам, аԥсуа-адыгацәа зегьы еизар ара ҳазкӡом, аха убри аганахь ҷыдала, нас ҳа иҳамоуп Аԥсны азыҳәан аџьабаа збаз рзыҳәан даҽаказы, даҽаказы ус амҩақәа ҳамоуп, аха егьырҭ даара изҭахқәоу рацәоуп, џьара мҩақәак азыԥшаара, азхәыцра аҭахуп, алацәажәара аҭахуп, ус хырҩаҭан ааныжьра аҭахӡам ҳәа агәаанагара сымоуп. Иара абри адырраҭара амҩаԥгара ҳалагаанӡа иазгәасҭарц сҭахуп Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҟны аус шыруа Шьамтәылантәи иахьа зыԥсадгьыл аҟны инхо ҳашьцәа, Ҳаџьы Бырзықь, Омар Ҳагәышь ҳәа. Нас сразҵааит сара, нас, шәгәы иҵхо зҵаарақәак ыҟазар, исашәҳәар, шәеиҭасҳәоит сҳәан, азныказгьы ҿырымҭӡеит, ақәҿырымҭӡеит исҳәаз, аха ашьҭахь руаӡәык убас еиԥш иҳәеит, анхарҭа азҵаара даараӡа ипроблеманы иқәгылоуп, иҳәеит, избанзар, сара излеилыскааз ала, акыраамҭа ҵуазар ҟалап дазыԥшуижьҭеи, ус еиԥш иҟоу, иазыԥшу ауаа, ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара ыҟоуп ҳәоуп ишыздыруа имаҷымкәа. Дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны, хымԥада, арҭ азҵаарақәа зегьы рылацәажәара алымшозаргьы, егьа ус акәзаргьы, дара ргәы еиҳа иаҭаху, иҳаҳандаз ҳәа абри ҳапроблема аӡбара, абри, абас еиԥш иҟоу амҩақәа амоуп ҳәа зыргәахәуа атәы шәазааҭгыларц сҭахуп. Иара анхара анаҩсангьы, нас, ицәырымҵуеи аусурҭа ҭыԥ, уи еиԥш иҵегь иҟақәоуми азҵаарақәа, аха ашәарҭадара зҵаароума, ус еиԥш иқәҳаԥхьаӡаша, хыхь ишазгәаҳҭаз еиԥш, акырӡа ирацәоуп. Аха иара анхарҭа ҭыԥла иахьа иабанӡеиқәшәоз ҭоурых ԥсадгьыл ахь нхара ҳәа иааз ҳџьынџьуаа? Сырма, ара Шьамтәылантә адагьы аҵеицәа, уи аԥхьалагьы аус руан, ара Ҭырқәтәылантәи дааны аҷкәынгьы ара Џьуџьу ҳәа даан аҷкәын, ианакәызаалакгьы ҳаԥсуа телехәаԥшраҿы ахаҵгылара мҩаԥыргон, иҷыдоу аҭыԥ рымоуп, аҳаҭыр ақәҵара рымоуп, убри азы хымԥада иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Иашоуп ишәҳәоз, ари еиҳа иаҳусуп, хымԥада, иара аргыларагьы амҩаԥгара, насгьы ҳџьынџьуаа нхарҭа аҭыԥ рыҭара, аҭагылазаашьа аԥҵара, аусурагьы, насгьы абызшәеи, иара абри адаптациа ҳаззырҳәо данааларатәы аҭагылазаашьа аԥҵара. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа шыҟало, ҳара аргыларақәа аанкылоуп, ус мҩаԥаҳгаӡом, ишыжәдыруа еиԥш, аусурақәа имҩаԥысуа маҷара ақыҭа, маҷара аҳабла Гәылрыԥшь, абри хԥа-хԥа аихагыла змоу убра апроект ыҟоуп, убра 10-ҩнык хыркәшаны иргыларатә иалхуп, ԥшьба ргылоуп, нас ахәбатәи, афбатәи алагарагьы анапы азкын, аха иахьатәи ҳҭагылазаашьа нас агәаҭарақәа цоит, иаанкылоуп, апрокуратура, нас аганахьала агәаҭарақәа цоит, хымԥада, азин ҳауа, нас амҩа анаартха, уигьы ихыркәшаны аус иацаҳҵоит. Ишышәҳәаз еиԥш, ҳара имаҷӡам арзаҳалқәа ишьҭоу, ҳара иҳамоуп, Гәылрыԥшь араион сазааҭгылозар, абри маҷара ҳаблаҿы убри акоттеџьқәа игылоу, уи адагьы хәба змоу аихагыла уа инхоит иҭырҭәааны, Гәыӡера ҳабла уахьалало уа жәба ихагыла змоу, нас Дранда ҳаблаҿы афбатәи аҩны ҳәа иҳамоуп, уигьы иҭырҭәааны инхоит. Нас Аҟәа аҳабла, ажәытәтәи аҳабла уахьыбжьало уа, нас аҳабла ҿыц уахьыбжьало, аха уи аҩны ҳара абаланс аҿы иҳазгылоуп, аха кыр шықәса раԥхьала ирырҭеит, нас ари Нхыҵ Кавказынтә уи ишрырҭаз рхатәы ҳәа ақәҵара ыҟан, рхатәы ҳәа уахь ирыҭаны, уи дара ирхатәуп, дара имҩаԥыргоит иахәҭоу аусқәа. Уи адагьы, нас, ижәдыруеит, араионқәа рҿы, ақалақьқәа рҿы, араионқәа, еиуеиԥшым араионқәа рҿы адгьылқәа ҳамоуп, нас дара рхатәы аҩны дыргыло, рхатәы ԥсҭазаара мҩаԥыргаратәы ирыҭан. Иахьатәи ишысҳәаз еиԥш, аамҭа азыҳәан иаанкылоуп, ҳгәы иаанагоит иацаҳҵаратәы, ираҳҭаратәы алшара ҳаур, алшара амҩа аатыр иҟаҳҵоит, хымԥада. Акы заҵәык исҳәеит, уажәраанӡагьы исҳәоит, ари идырны ирымазароуп аԥсуаа зегьы. Ари ҳара ҳусқәа, ҳмилаҭ реизырҳараҿы, ҳқьабзқәа реиқәырхараҿы, ҳбызшәа аиқәырхараҿы ари ишымҩахадоу. Иаҳцәыӡхьоу даҽа џьара аԥшаара ҳалшаӡом, ҳџьынџьуаа игьежьуа рҟынтәи ҳқьабзқәа роума, даҽакоума, даҽакоума, иҳаԥшаар ҳалшоит. Ишахәҭоу ҳхы иаҳархәар, ҳара ҳажәлар ҭнагоит. Ҳмалгьы еиӷьхоит, ус уазхәыцыр ҟалоит, излеиԥшьуи ҳәа, еиԥшьуп урҭ зегьы. Урҭ рдыррақәа рыман арахь ԥыҭҩык ҳзаар, ҳара ҳдыррақәагь ҳҟазарақәагь неицаҳҵар, акаҿын ҳнеиуеит. Сара абра игылоу арԥарцәа, аџьабаа дызбало абра Вадим, зныкым, ҩынтәым, хынтәым, даара аџьабаа дызбало, иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп убра. Аханатә инаркны иахьа уажәраанӡа убра Римма Шьхаруа-ԥҳа дтәоуп, Кәыҵниа-ԥҳа Аида дтәоуп, убри аԥхьа ҳаналагаз аҽны иааиқәаз абарҭ зегьы иахьа уажәраанӡа икамыжьӡакәа, икажьны ицартә шәынтә аамҭа рыман, аха иҟамҵаӡакәа абас иааиуа зегьы, шәықәҿиарақәа рыла ҳажәлар гәырӷьо Анцәа иааиҵааит. Атема арепатриациа, уи ҳара ҳазыҳәан сара убыс сгәы иаанагоит, уи нас аҳәынҭқарра аидеологиа еиԥш иҟалароуп. Убри асгьы шәҭахызар, абри Аԥсны иҟоу аполитика, аоппозициа, авласт иоума, ҳара ҳзыҳәангьы еидгылоу атемоуп. Ибзиаӡаны аус иаҳуазар, зегь маншәалахоит. Иаҳбап иҟало, аха Вадим Николаи-иԥа иҩызцәеи иареи иҟарҵо аусура зехьынџьара аидгылара ирымоуп, ҳаргьы нас иҟаҳҵо ирацәаӡам, аха имаҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит Ҭырқәтәыла аганахьала, Нхыҵ Кавказ аганахьала. Иаҳбап, Нугзар Нури-иԥа ишиҳәаз ала, абри атема аԥсуа зегьы, Аԥсны иқәынхо аԥсуа, Ҭырқәтәыла аума, Нхыҵ Кавказаарагьы роума, ҳаилацәажәароуп. Убыс сгәы иаанагоит. Ааи, хымԥада, нас, наҟ-ааҟгьы ҳамчи ҳахшыҩи еилаҵаны, ҳԥышәақәа еимданы, ари аус ҳаназнеи, хымԥада, алҵшәа маиурц залшаӡом. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, иара убас ааԥхьарак аҳасабала ҳтелехәаԥшцәа рахь исҳәарц сҭахуп, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, ҳазлацәажәо атемала шәара шәажәалагалақәа, шәгәаанагарақәа, шәгәазыҳәарақәа ҳарҭ еснагь ҳарзыԥшуп. Хымԥада, дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны арепатриациа, адемографиа ишьҭнахуа азҵаарақәа рылацәажәара уадаҩуп. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа аԥсуа телехәаԥшреи аԥсуа радио аефирқәа рҟны аиҿцәажәарақәа, аиԥыларақәа ҳарзыхынҳәуеит ҳәа. Уажәы даҽазныкгьы шәгәаласыршәоит, иахьа ҳара ҳазҵаарақәа рҭак шыҟарҵаз, ҳазлацәажәо атема рхы шаладырхәыз, даара ари аус азы ааԥсара збахьоу, аԥышәа змоу, иара анеиҿкааз ашықәсаны, 1993 шықәса рзы, март 23 рзы, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы раԥхьатәи ахантәаҩы Нугзар Нури-иԥа Ашәба, иара убас иахьа аилак напхгара азҭо хантәаҩыс иамоу Вадим Николаи-иԥа Ҳаразиа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәеи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рхеилак ахантәаҩы Асҭамыр Логәуа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәаранӡа. Иҭабуп. Абзиараз, ҭабуп.